Джашауда хар заманда да болалла ачыкъ джюрекли, бийик ниетли, муратла бла джашагъан, къартлыкъларында да сабийликлерин тас этмеген аллай ыннала, аппала, эр кишиле, тиширыула. Ала джулдузла кибик бизни джолубузну, джашауубузну джарытханлай туралла. Ма аллай адамны, белгили джазыучуну, поэтни, устазны, Занкишиланы Жагъаны юсюнден айтыргъа сюеме мен бюгюн. Занкишиланы Жагъа 1918 джылда Огъары Малкъарда туугъанды. Аны джашау былай алып къарагъан заманда кесини заманыны, кесини тёлюсюню джашауна ушагъанды. Анда, Малкъарда школну бошагъандан сора Нальчикде рабфакда билим алгъанды, дагъыда Пятигорскда окъугъанды. Алай бла ол башланнган классланы, гитче классланы окъутургъа деп, аллай къагъыт диплом алып чыкъгъан эди. Алай аны 1939 джылда Къызыл Аскерге чакъыралла. Ол, айтханымча, кесини тенглери бла Къызыл Аскерде алгъа къуллукъгъа барады. Уллу Ата джурт уруш башланнганда, ол урушну отуна киреди. Кёп тюрлю урушлагъа да къатышханды, джаралы да болгъанды. Аны юсюнден кёп айтылгъанды, кёп джазылгъанды. Мен анда тохтаргъа сюймейме. Былайда ол джаралы болуп къайтхан заманында кёчгюнчюлюкге да тюбейди. Кёчгюнчюлюкде ал джыллада Къазахстанда джашагъанды. Артда Къыргъызгъа кёчгенди. Андан бери къайтхынчы аны джашауу Къыргъыз бла байламлы болгъанлай къалгъанды. Сора биягъы, кесини тёлюсюча, бери къайтхандан сора эллени, колхозланы, школланы джангыртыргъа керек эди. Ма былайда Жагъа кесини сюйген ишине, школгъа, сабийлеге къайтады. Жагъаны андан ары джашауу сабийле бла, Огъары Жемтала бла байламлы болгъанды. Ол Жемталаны да кесини ёз элича алай сюйгенди. Анга атап кёп тюрлю иги назмула да этгенди. Ала артда джырла да болгъанла. Окъууну бошап, ишге киргенимде, энди шабат кюн элге барыучу эдик. Элге келсем, Жагъа бла тюбешмегенлей ахлусла болмай эди, нек десегиз, мында ол заманда баш редакторубуз Созайланы Ахмат летучкала бардыргъанча, элге келсем, Жагъа да бёрюлени юсюнден кесини оюмун айтып, былайда ол сёзню орнуна бу сёз бла айтсанг, ариу тийишли боллукъ эди. Ол сёзню къошмалай былай айтыргъа керек эди деп, кёп затха юйретген адамды Жагъа мени. Айхай да, мен билейим, ол заманда радиону фондунда Отарланы Омар да, Алтынланы Зой да айтып, Жагъаны назмуларына жырлары болгъан. Энди республикабызда бек белгили жырды Отарланы Омар айтып, «Трактористни жыры» деп. Алтынланы Зой айтып, «Къызны жыры». Дагъыда Мамишлени Фатима айтып да жыр Зой бла бирге. Хорну жырчысы Габитланы Абдул «Комсомол той» деп аллай жырны алып келеди. Кертиси да, бир хычыуун жыр. Ол заманда энди къралыбыз не ары, не бери болмагъан кезиучюк. Жаздырабыз «Комсомол той» деп. Артда заман тюрленеди да, «Элимде той» дейбиз да, алай жаздырабыз. Ол шёндю, бюгюн белгили жырды. Тау элни биринде тенгим къатын алады, аны жангы юйюнде уллу къууанч барады. Къууанч тойла элимде хар заманда жюрюсюнле, жауур жаша элимде, жашла, къызла кюлсюнле. Ол эм эп белгили жырларындан бири болур баям. Андан сора да Жабелланы Асият «Анама» деген жырына макъам салып кеси айтханды бек жаратханма. Сайталаны Магомед, Занкишиланы Жагъаны «Къара чач» деген назмусуна жыр къурап келтиргенде да, Магомед биледи, кесини энчи ызы барды. Андан сора Бёзюнланы Алимни жыры, мени гитче къарындашым Этчеланы Зейтунну «Жымталаны гюллери» деген жыры. Жагъа кесини уллу хурметин билдире Жемталагъа, эллилерине, «Жемталаны гюллери» деген назму такъгъан эди да, ол аны китабыны атына да бурулгъанды. Энди бюгюннге дери да эшите тургъанма, Жагъаны былай бет сыфатын, аны китапларын да кёре тургъанма, анда-мында окъугъан да этгенем. Алай эс буруп, мен анга бу жолгъа дери аны чыгъармаларын, жазгъанларын окъумагъанма. Не бла байламлы болгъанды мени бусагъатда анга эс бургъанымы да? Биринчиси, башында айтып кетдим, ол 18-чи жылда туугъаны себепли, озгъан ёмюрде, анга быйыл 105 жыл боллукъ эди. Ол датагъа атайма бериуюмю, сора озгъан жыл Тюменланы Мурадин, ол кеси Черек районну башчысы болуп тургъан кезиуюнде Жагъа бла иги таныш эди. Жагъаны юйюне барып, ол жазыучуланы да чакъырып, видео алдыргъан элле. Иги жарагъан видео, 1 сагъатдан артыкъ. Ол аны манга былтыр береди да, муну бир затынга жаратсанг деп, алай айтып берген этеди. Мен ол видеогъа къарайма да, бу былай туруп турса, бу дурус тюйюлдю, бу аламат видеону халкъгъа кёргюзтюрге керекбиз деп, алай сёлешген эдик да Мурадин бла. Сора ма быйыл аны юбилейи болгъанын эсге алып, ол видеону да хайырланырыкъбыз биз бу бериуде. Алайды да, мен бюгюн Жагъаны чыгъармачылыгъыны юсюнден айтырыкъма. Эм алгъа аны сабийлеге жазгъан китапларына эс бурургъа сюеме. Ма былайда аны юч китабы, былайда столда: «Бойнакъ», «Мени шуёхларым», «Аматайны тишчиги» деген сабийлеге атап жазгъан юч китабы. Былайда дагъыда «Ат багъасы намыс» деген, бу бери энди таматалагъа жазылгъан чыгъармалалла была, назмулары, хапарлары, жомакълары киргенле. Мен аны барын да айта келгеним, Жагъаны жюрек жылыуу, Жагъаны жюрек кючю, аны мангылай жарыкълыгъы таматалагъа, сабийлеге да бирча эди. Мен эс этип, аны сабийлеге жазгъан чыгъармаларын окъугъанма да, ала гитче хапарчыкълалла. Ма былайда алып къарасакъ, «Бойнакъ» деген китапха аны баям биринчи жазгъан назмулары кирген болурла. Кеси да иги да алгъаракъда чыкъгъанды. Мындан 50 жыл алгъа, 1973 жылда чыкъгъанды бу китапчыкъ. Мен не затха эс бургъан эм бек алгъа бу китапны окъугъанымда? Жагъаны сабийлени психологияларын иги билгени. Кесиме бир къауум теманы белгилегенме да. Сёз ючюн, жаныуарланы юсюнден «Бойнакъ» деген аны хапарчыгъы барды. Неда «Къалауур». Бу «Бойнакъда» бу хапарны баш жигитчиги, ол бир кючюкчюкню табады да, анга жанын аурутуп, юйюне алып келип, ёсдюрюп, ашатып, юйретип, атасы бла бирге къошха баргъанында уа, ол жашчыкъ бир къыйынлыкъгъа тюшеди да, аягъы учхалап кетип, энди бусагъат жардан кетеди да, ол жашчыкъ алайдан кетип ёледи деген заманда, ол итчик Бойнакъ жетип, ол жашчыкъны чыгъарып, къутхаргъан этеди. Алайды да, ала экиси да бир-бирлерини жашауларын къутхардыла деп, алай бошайды автор бу хапарны. Ма алай сабийле итлени къалай кёрелле, А сабийни джюреги битеу дуниягъа, итге да, джаныуаргъа да, киштикге, тюлкюге, аланы барына да ачыкъды. Ой, бу чукъгъа деп, ол гитче затчыкъны кёрсе, бютюн да анга башха тюрлю къарайды. Аны сюерги келеди, аны сыларгъы келеди. Ол аны кесине шуёх этерге сюеди. Ма алайды да мени шуёхларым деп былайда бу китапчыкъгъа бошдан айтмайды Жагъа. Сора аны аллай сёзлери барды. «Сабийле мени шуёхларымдыла», — дейди. Ол сабийлеге устазча, бир уллу кишича, урушну да, кёчгюнчюлюкню да ётген, кёпню кёрген кишича къарамайды. «Сабийле мени шуёхларымдыла», — дейди. Андан болур, Жагъа окъутуп кетген сабийлени анга хурметлери бюгюн да уллуду. Мен аланы кёбюсюнден эшитгенме. Ол санда, ма былайда юлгюге Бегийланы Абдуллахны келтирейик, бек уллу хурмет бла эсгереди. А бусагъатда Жемталаны школунда ишлеп кетген устазла бек уллу хурмет бла айталла аны юсюнден. Этчеланы Музаффар. Эсимдеди Огъары Жемталаны орта школуна биринчи классха баргъан кюнлерим. Ол заманда Занкишиланы Жагъаны къолунда тюшебиз. Былай биринчи къарагъанда, не айтып тураса, иги, деменгили, былай кёзю-къашы болгъан, аллай эр киши, керти эр киши. Бир аз кесибизни сабырыракъ да джюрютюрге кюрешиучю эдик. Артыкъ бек жаб этсек, ол да унамаучу эди. Ол себепден энди тюз аскердеча угъай, былай низамгъа бек сакъ эдик барыбыз да. Айхай да, Жагъаны тили ариу эди, Жагъаны тили бай эди, Жагъаны тили керти Малкъарда джюрюген аллай малкъар тили эди. Аны мен артда орта школну да, музыка училищени да, институтну да окъуп бошагъандан сора артыгъыракъ да бек ангылагъанма. Нек? Ол заманда окъуудан сора бери шахаргъа келип ишлеп башлагъанымда, адабиятыбызда не болгъанын, къаллай джазыучула болгъанын окъуп, тинтип, бу а былай джазады, ол а былай этеди, аны тили уа былай деп эсге келиучю эди. Ма ол заманда тенглешдиргенде, айхай да, Жагъаны тили манга жууугъуракъ болур эди барысындан деп, ол оюм дейим. Баям, назмуларында жымталаны, жымталачыланы, Огъары Жымталаны юсюнден, малкъарлыланы юсюнден жазгъаны ючюн, къуру аны ючюн окъуна болур. Алай угъай, андан сора ким айталгъанды, гюллени элге да атап, Жымталаны гюллери деп, Жымталаны къаялары, таулары деп, Жымталаны адамлары деп, хар назмусунда мен сюйген, мен таныгъан аллай затланы юсюнден жазады. Баям, мен тилибизден бир затчыкъ биле эсем, ол Жагъаны усталыгъы, Жагъаны хайырынданды. Аллай затны адам бир заманда да унутмайды. Сабийле уллу дунияны къалай тюрлю таныйдыла? Аны юсюнден «Ауана» деген хапарында айтады. Былайда школдан келе турады да бир жашчыкъ, ауанасын кёреди. Ол аны бла эришип башлайды. Сора ауана бираздан жокъ болады да, ол а юйюне барса, ауана аны биргесине юйюне киреди. Ма алай бла сабий дунияны, аны жашырынларына, ауана нек болады, кюн тийсе, кюн чыкъса, къарангыда, аны законун ол кеси билип башлайды. Алайда уа нек болмайды ауана, былайда уа нек болады? Алайда нек чыгъады, былайда уа нек чыкъмайды деп, сабийни дуниягъа, табигъатны жашырынларына сейирлери ёсген этеди. Ма аллай затлагъа да эс бургъанды Жагъа кесини хапарчыкъларында. Былай алып айтхан заманда, Жагъаны сабийлеге жазгъан хапарлары озгъан ёмюрню 20-чы, 30-чу жылларында жазылгъан агитпьесалагъа жууукъду. Темалары бла. Темалары бла аны ол насийхат этгени, сабийлени игиликге, тазалыкъгъа, билимге чакъыргъаны, ала джууукъдула. Жагъа ол заманны адамы эди. Аны эси ол заманда къатханды. 20-чы, 30-чу джыллада, ол заманда билим алгъанды кеси да. Аны себепли мен былайда аны эниш этип айтханлыгъым тюйюлдю, бютюн ол уллу къралны, Совет къралны эм иги адетлерин, идеологиясын, джорукъларын сабийлеге кийирген этгенди, сабийлеге берген этгенди. Ол аланы халаллыкъгъа чакъыргъанды, тазалыкъгъа чакъыргъанды. Сёз ючюн, аны аллай хапарчыгъы барды, «Манафчыкъ» деп. Ол сабий джашчыкъды, школчуду, анасы бла джашайды. Хоншуларында бир къарт къатын Манафчыкъны анасына киреди да, ёнкючге ахча тилейди. «Бир бек амалсызма, Аллах ючюн, манга бир 5 сом берсенг эди», — дейди да. Анасы уа ол джашчыкъны: «Аллах хакъына, джокъду», — деп къаргъанып башлайды. Алайда Манафчыкъ анасы тёшек тюбюнде букъдуруп тургъан ахчаны чыгъарып берген этеди. «Бизге школда ётюрюк айтхан ол айыпды», — деп алай айтады. Ма бу хапарны юсюнден мен энчи айтыргъа сюеме. Бир джаны бла ол джашчыкъ тюздю. Амма къарт къатын амалсыз болуп келген эсе, аны анасы къызгъаннганданмы, ахчасын бузаргъа сюймегенденми, ол къарт къатыннга ахчаны бермейди, ёнкючге окъуна бермейди. Алайда Манафчыкъ а тюз эте эсе да, къарт къатыннга болуша эсе да, анасын былайда уялтхан этеди. Ма бу былайда, мен оюмума кёре, аманлыкъ да, игилик да тенгдиле. Аллай тюрлю формада, аллай тюрлю амалда анасын а уялтыргъа керекмеди джашчыкъ. Ма бу тема, ма быллай суратла совет литературада бек кёп тюбейле. Бютюн да 20-чы, 30-чу джыллада джазылгъан пьесалада. Мен оюмума кёре, былайда джашчыкъ, ол къарт къатын кетгенден сора: «Анам, алай а неге этдинг, алай этерге джараймыды да? Къарт къатынны джанына тийдинг, сени ахчанг бар эди да, мен биле эм», — деп алай айтса, ол тиширыу кетгенден сора, ол тюз окъуна боллукъ болур эди. Алай ма ол джашчыкъ, ол октябрёнокмуду, ол пионермиди, ол совет идеология бла ёсген сабийди. Ол алайда анасын уялтхан эте эсе да, бир джаны бла уа иги иш этеди, къарт къатыннга болушады. Ма быллай сюжетле, быллай болумла, мен оюмума кёре, алагъа бюгюннгю кёзден къарагъан заманда биз бир тюрлю кесамат этерге керекбиз. Кесибизча, бюгюннгю кёзден. Бу темагъа, мен оюмума кёре, алыкъа тийишли эс бурулмагъанды бизни илмуда, алай бурулургъа уа керекди деп, мени оюмум алайды. Жагъа табигъатдан бир заманда узакъ болмагъанды. Ол кесини бир интервьюсунда алай айтхан да этеди: «Мен бир кере къойла кютюп барама да, бир терекни аууп тургъанлай кёреме. Ой, Аллах, бу терек неге аугъан болур? Адамдан заранмы джетген болур? Огъесе джелми аудурду, не болду?» — деп, тинтип къарагъанымда, балтаны ызлары джокъ элле, дейди. Сора аны заманы келип аугъан болур деп, ол терекге да назму этеди. Ма алай табигъат бла, кече бла, кюн бла ол байламлы болгъанлай къалгъанды. Аны Жемталагъа атагъан назмуларында, хапарларында, прозасында да ол кёрюннгенлей турады. Табигъатны къалай тюрлю суратлайды, кюнню чыкъгъанын, тереклени чакъгъанларын, дунияны ариулугъун, айбатлыгъын биз аны дайым да кёргенлей турабыз. Энди былайда сабийлени юсюнден айтхан заманда «Хюнерли джашчыкъ» деп аллай хапары барды. Бу хапарны уа, мени оюмума кёре, багъалыгъы, ата-ана сабийлерини къаллай тюрлю хюнери болгъанын билселе, ол сабийге не къадар игиди. Сабийни хюнерин ачаргъа ала болушсала, анга бир тюрлю амалла къурасала, сёз ючюн, сабийни музыкагъамы барды фахмусу, сурат ишгеми барды, тепсеугеми барды, анга болушургъа керекдиле. Ма бу Жагъаны хапарыны джигитчиги, джашчыкъ. Ол атасы бла гюрбежиге барыргъа бек сюеди. Ол анда атасы къалай тюрлю ишлегенин кёрюп, ол да сюе барады ишни. Элде, халкъда окъуна, темир ишлей билген, иги уста болса, ол халкъны байлыгъы болады. Былайда узакъгъа бара турмай Кязимни айтайыкъ. Узакъгъа бара турмай Бачиланы Хамзатны айтайыкъ. Ала да алай тюрлю башлагъан болур элле кеслерини жашауларын. Аталары бла гюрбежиге бара. Башха адамланы гюрбежиде ишлегенлерин кёре. Юйрене, тинте, къарай, алай бла уллу устала болалла. Ма былайда Жагъа ол сабийни хюнерин ачаргъа итиннгенлигин айтыргъа сюеме. Анасы анга: «Сен къайры жокъ болуп кетесе, мен сени излеп неге айланыргъа керекме?» — деп дау да этеди. Ол жашчыкъ а: «Хо, гелле, энди мен ары бармам», — дейди да, кесин тыялмагъанлай баргъан этеди. Ол сюйген этеди ишни. Ол юйренирге сюеди. Алай бла сабийни ишге кёлю ачылады. Ма аллай затлагъа да эс бура келгенде, бу Жагъаны кесини фахмусун да ачыкълагъан аллай шартды. «Чыкътамчыла» деген хапары. Бу керти окъуна сейир хапарды. Эр бла къатын жашап туралла да, ол тиширыу эки кере да баргъанды эрге, сабийлери болмагъанды. Эри андан эсе иги да таматады, колхозда урунуп, ауруулу болгъанды. Бир кере аны юйлерине алып келелле да ишден, ол кёп да бармагъанлай ауруп ёлюп къалады. Ол заманда Мисирхан, ол кеси да билмегенлей, айлы болуп, алай къалады да, сора эри кетгенден сора ол къыйналады: «Энди мен кесим къалай турайым? Былайда сабийим болса, жашауум мени да башха тюрлю боллукъ болур эди, жашауум къуралмай къалды», — деп, кеси кесине жарсып, кеси кесине алай къыйналып тургъан заманда, бу ауруй да ауруй, кесини да бети да аман бола, къыйнала тургъанына да эс бурмай тургъан. «Мен былай нек семирип турама?» — деп, ол билалмай тургъанды аны жюрек тюбюнде эки эгиз сабийчик къалгъанын. Сора бир кюн хоншусу келеди да, ол айтады: «Мен ангылагъаннга кёре, сен ауругъан да этмейсе, сен врачха барып къарат», — дейди да, андан сора биледи ол эгизле табарыгъын. Ма алай бла билмей тургъанлай, ол эки сабийни анасы болады. Былайда мен не затха эс бурургъа сюеме? Ол тиширыу алгъа алай бек къууанмайды ол сабийлеге. «Ах, кюнюм, энди уа элде не айтырыкъдыла мени юсюмден? Эрим сау заманда болса, ол да къууаныр эди. Энди мен а не айтып чыгъарыкъма уялмагъанлай? Ол кетгенден сора элде не тюрлю сёзле жюрюрле?» — деп. Керти окъуна, эл а элди, элни аузу элек, анга тынгылагъан халек деп бош айтылмайды. Элде тюрлю-тюрлю сёзле да жюрюйдюле. Алай аны хоншусу, ол хоншу да тиширыу: «Сен бир кишиге да тынгылама, мен санга болушурма сабийлени ёсдюрюрге да, къойнумда ёсдюрюрме», — деп, алай бла аны кёллендирип, сабийле да тууалла, хапар ол сабийлени бешикге салып, алай бла бошалады. Ма былайда Жагъаны ол жарыкъ кёллюлюгюн айтыргъа сюеме. Жагъаны хазна хапары жокъду мудах бошалгъан. Аны ол жарыкъ кёллюлюгю, адамлагъа ийнаннганы, ол иги мурат бла, иги ниет бла жашагъан хапарларына кёчген этеди. Сора жазыучуну хапарларын окъусанг, билирге боллукъду, ол аны жашауданмы алгъанды, огъесе кесими къурагъанды? Мени оюмума кёре, Жагъа кёп хапарын жашаудан алгъанды. Ол кёрюннгенлей турады. Окъугъан заманда сен аны сезген этесе. Сёз ючюн, «Хамбали» деген аллай хапары барды. Анда да юйюр жашауну, юйюр турмушну юсюнден айтады. Бу Хамбали деген ол жаш адамды. Ол юй бийчеси Сакинат бла бек иги жашагъан да, бир-бирлерин сюйюп, алып барып, аланы жашчыкълары да барды. Алай кюнлени биринде бу Жаухарат деген бир къызны кёреди да элде. Ол аны сюйюп, аны ызындан болуп, бу Сакинатны да сюймей башлап, анга да бир тюрлю тырман этип, бу Жаухаратха кетеди. Анга кетгенлей, элде Хамбалиге эллиле башха тюрлю къарайла, аны ол этгенин огъурамайла. Сакинат да мудах болады, атасы, анасы да, ала да керти окъуна сюймейле аны, аны къалай сюер элле. Жаухарат да: «Ой, сен мени жашаууму буздунг». Ол Жаухарат аптекада ишлейди. «Арт заманда аптекагъа адамла иш да кирмейле, мени кёрюрге сюймейле, мен былай боллугъун сюймей эм, мен былай боллугъун билмей эм», — деп тырман этеди. Бу жаш ауруп башлайды, ауруй да ауруй, больницагъа тюшеди. Сора больницада бу ол заманда хапар айтады. Ма былай да былай болгъан эм да, энди Жаухаратдан да кетдим, анга да къайталлыкъ тюйюлме, Сакинатдан да айырылып кетген эм, не этерге билмейме, кеси кесиме ма быллай иш этгенме деп, алай айтады. Ол да алай айта тургъанлай, анга элден бир адам келгенди, сен тюбюне тюшеринги, сени сакълап туралла, дейди да, барса, ол а Сакинат. Ол айырылып кетген Сакинат, ол анга посылкачыкъ да алып келип, жашындан да къагъыт алып келеди. Ол къагъытда аны жашчыгъы былай къолун къагъытха салып, былай аны тёгерегин рисовать этип дейим, кесини къолчугъун салып, алай иеди да атасына. Аны кёрген заманда Хамбали а жиляп къалады, асыры тансыкъдан. Ол заманда бютюн да бек ангылайды къалай сюйгенин сабийин да, къатынын да. Биз ангылайбыз, Сакинат аны кечерикди, ол юйюне къайтырыкъды. Мен ангылагъаннга кёре, былайда Жагъа ма ол хаулесине кетген эр кишилени, аланы жаратмайды, биягъы насийхат халда билдирген этеди. Былай болмагъыз, былай этмегиз. Ол бир кюнлюк сюймекликге алдатмагъыз. Сиз сюйюп баргъан эсегиз, сюйюп алгъан эсегиз, сабийигиз да бар эсе, тёзерге керекди, бир-бирге хурмет этип жашаргъа керекди деген ол насийхатны былай айтымла бла, сёзле бла айтып бермей эсе да, бу хапарны баш магъанасы, мени оюмума кёре, олду. Алайды да, ма быллай бытовой темалагъа дейик, жашау, турмуш сорууланы, проблемаланы кётюрюп, аллай хапарла жазгъанды. Энчи бир эс буруп айтыргъа сюеме, Жагъа бир заманда унутмагъанды урушда болгъанын. Былай ахырда къара бояула бла жазгъанды десек, ол да ётюрюкдю. Ма былайда окъуна аны ол жарыкъ кёллюлюгю хорлагъан этеди. Ол «Таулу анагъа атап» назмусу да барды. Биргесине урушха кирип, анда жоюлгъан солдатлагъа да атагъан да тизгенле. Сыйлы борчубузну толтурабыз дейлей, урушну ауур жюгюн кётюргенбиз. Ишибизге болмагъанбыз уллу кёллю, къанлы душманны абындыра сюргенбиз. Кёп тенглени урушда жоюлгъанлары ючюн дерт жюрекли болгъанбыз жаулагъа. Душман окъланы сууча къуюлгъанлары кёз ачдырмай турса да саулагъа. Душман бла бетден бетге юсюнлешгенбиз, хорлау байракъ кёл этдире къолубузда. Кюч сынай сюнгю урушда сермешгенбиз, адам ёлюкле тёбе болуп аллыбызда. Ёлюклени суу окопладан чыгъара, топ окъла атдыргъандыла сауларыбыз. Къаны саркъа, кюе турса да окъ жара, бизден къоркъгъандыла жауларыбыз. Хапарында, аны, сёз ючюн, ма бу сабий хапарларында аллай «Тюш» деп, аллай хапарчыгъы барды. Жашчыкъ жатады да, сора тюш кёреди. Атасы келип, «Уруш» деп, «Уруш» деп, алай айтып, айтып кетип къалады. Уруш башланнган этеди. Ол тюшню кёргенден сора. Ма алай бла ол сабий тюшюнде атасыны сыфатын да кёреди. Урушну башланнганын да биледи. Сора атасыны сыфаты аны тюшюнде къалады. Былайда ол бир тюрлю къарангы бояу бла суратланмайды. Былай бир тюрлю суратла къалалла. Атасы, уруш, тюш, анасы, ма жашауну къуралгъаны былай бир тюрлю болум, жашау болум болуп, алай бла биз кёрген этебиз сабийни дуниясын. Сабийни ол гитче дуниясы ёсе барып, къаллай уллу, уллу дуния болгъанын да аны да кёргюзтген этеди. Сора аны «Анаканы келини» деген хапарында, мынга да эс бурургъа сюеме, нек дегенде, Алай айтады, эки тенг болалла, ала урушха кетелле да, бири урушда джоюлады. Аны уа къатыны бар эди, Нашхо, эки да сабийи. Аны шуёху урушдан къайтады. Ол тиширыуну ол унуталмайды, ол да аны сюйгенлей тура эди. Сора Нашхо биледи эри урушда къалгъанын. Аз-аздан была экиси да бир-бирлерине сюймекликлерин айтып, была юйюр къураргъа келишгенлеринде, анасына билдиреди да ол джаш, анасы уа унамайды. Угъай, Аллах хакъына, элде къызла топпа-толулла, эки сабийи бла мен а аны келтирмем, деп алай айтады. Ол джаш не да этип: «Угъай, анам, мен а андан башханы келтирлик тюйюлме, андан башханы санга келин этерик тюйюлме», — дейди да, келтирелле Нашхону. Къобуз таууш окъуна эшитилмеген эди арбазда, дейди автор. Алай айтады, сора хоншула, джууукъла анасындан къоркъгъандан келгенле да, ол сагъат кетип къала элле, дейди. Энди ол эри ёлген тиширыуну алып келгенине, бютюн да эки сабийи бла, кёп аны да сюерик болмаз элле. Ол да джашау болумду. Жагъаны хапарларында бир ётюрюк зат джокъду. Ол ала битеу бары да джашаудан алыннган аллай суратла, аллай темалалла да, алай ол келин анака бла тура кетгенинде, ол кесин сюйдюреди. Кирсизлиги бла, ариулугъу бла, иш кёллюлюгю бла. Ол сабийчикле да аталарын кёрселе, джангы аталарын дейим, аны аллына чабып барып, «папа» деп, аны бойнуна чулгъанып, анасы да кёрген этеди джашы ол тиширыуну сабийлерин да сюйгенин, ала да анга керти окъуна атагъача, ол тиширыу да керти эринеча сюйюп къарагъанын, аз-аздан ол тиширыуну да акъылы тюрленип, ол да келинин да, ол сабийлерин да сюйген этеди. Былайда уа, мени оюмума кёре, Жагъа, керти сюймеклик, чынтты сюймеклик кёп затладан ётерикди дегенни айтады. Ол хапарларында, чыгъармаларында сюймекликге уллу багъа береди, уллу эс бурады. Керти окъуна алып айтхан заманда, совет литературада болгъан иги ниетлени, иги адетлени, ол аланы кийиргенди бизни литературагъа. Аланы юсюнден джазгъанды, сабийлеге джазгъанында, таматалагъа джазгъанында биз барын да аланы кёрген этебиз. Бу алкъа басмаланмагъанды, хазырланып турады, повестди, «Джаралы джюрек» дейди. Уруш джыллада адамлары къырылып, джалан тиширыу кеси къалып, бир джашчыкъны алып, аны ёсдюрюп, ол да абадан болуп, тап не болгъанлай, бир ёлюп, сау болуп келгенди эри да. «Алан, бу сабийчик а кимди, къайдан тапханса?» деп, аны бла ол эри ёлген къатынны юйретген сабийи артда эри келгенден сора аталыкъ этип, бирге джашап къалалла. «Джаралы джюрек» деген олду бу да. Олду. Алкъа чыкъмагъанды. Аланы юсюнден айтхан заманда Жагъаны назмуларына эс бурургъа керекбиз. Энди аны кёпле айтханла, мен да башында айта келгенме, къаллай темалагъа джазгъанын. Аны кесини аллай сёзлери бардыла. «Мен тилими алай сюеме, — дейди. — Мен кесим сюймеген сёзню хайырланмайма, — дейди. — Мен кесим сюймеген темаланы алмайма», — дейди. А ол табигъат бла байламлыгъын бир заманда бузмайды. Адамлагъа ариу айтырын бир заманда бузмайды. Ол джазып башлагъанына, асыры кеч башлагъанма деп ачыу этгенча окъуна кёрюнеди. Ол аны юсюнден бир видеода айтхан да этеди. Ол кесини фахмусуна, кесини кереклилигине, ол дуниягъа, бу джашаугъа бош келмегенине ахыр кюнюне дери ийнаннганлай тургъанды. Ол а поэтге, чыгъармачылыкъ бла кюрешген адамгъа бек керек затды. Ол аны бек иги къылыгъыды. Мени джазгъанымы окъуучу окъумаса, мени джырларыма тынгыламасала, Сора нек джазама да деп алай сагъыш этмесе, керти окъуна джазыучу джазаллыкъ тюйюлдю. Алай аны «Джулдузум» деген назмусу барды. Мен бериуню да аны бла бошаргъа сюеме. Ма бу назмуда Жагъа кесини муратын, ниетин, ол джашаугъа, бу дуниягъа нек келгенин айтып турады. Алайды да «Джулдузум» деген назмусу. Джарыт, джулдузум, джарыт джерде джашау джолуму. Нюр джарыгъынг кёз къамата, санга узатдым къолуму. Мен да джашарма джерде сен джарытхан къадарда, ашыкъмайма джатаргъа терен, сууукъ къабырда. Джарыт, джарыкъ джулдузум, барды санга айтырым: мен ёлсем да, сауланы тур джолларын джарытып. Жаш заманындан бери таныйма. Бу школда ол кёп жылланы устаз болуп ишлегенди. Энди аны окъутхан сабийлери, жашла, къызла, бизни халкъыбызда хайт деген жашла, хайт деген жамауат къуллукъчула, устазла, тюрлю-тюрлю ишледе халкъны бет жарыкълы этип ишлеген аллай адамла болгъандыла. Бек ариу сёзлю, ариу къылыкълы, адепли, жамауатха да, халкъгъа да жараулу адамланы ёсдюргенди, окъутханды Жагъа. Ол кеси башхала жазгъан китапла бла окъутуп турмагъанлай, сабийлени кеси жазгъан чыгъармала бла да окъутханды, кеси жазгъан назмуланы да юйретгенди. Ол кеси бек эртте заманладан бери да ариу назмула жазады. Биз барыбыз да билгенибизча, сабийлеге да, уллулагъа да жараулу, ахшы китапла жазып чыгъаргъанды. Биз ол китапланы дайым да сюйюп окъуйбуз. Бек эртте этилирге керекли, эртте этилирге тийишли ишни кечирек этгенбиз. Мен бюгюн жемталачыланы, Жагъаны жууукъларын, Жагъаны кесин да алгъышлайма. Мен бош келмегенме, бюгюн Жагъаны Россей Федерацияны Жазыучуларыны союзуна ётгенини шагъатын, член билетин да алып келгенме. Бюгюн сизни аллыгъызда ол билетни къолуна тутдурургъа бек жюрек ыразылыкъ бла турама. Сау болугъуз. Мен уллайгъан адам болгъанлыкъгъа, жюрегим жарыкъды, жашды. Жашды. Нек десенг, жашла бла, сабийле бла ишлегенме. Сабийле бла бирге ёсгенме, бюгюн да сабийме, кесими алай сунама. Сабий назмула бла кюрешип, аланы къылыкъларына, нелерине да юйреннгенме да, кесими былай келип, халал жюреклигимни андан сунама. Сабий халал болады. Да бу ишни манга тийишли кёрюп, хау, бизни арабызда айыплы этмез. Бу да былайды деп этгенигизге сау болугъуз. Сабийлигиме сен жергешим деп, сен жылы уям деп къалам. Жашил талада жашнап турады гюл бахчалыды Жемталам. Сукъгъан аязлы, къышлы, жазлы, шулпулу жылы кюнлерим. Солугъан хауам болуп къалгъансыз сиз, Жемталаны гюллери. Солугъан хауам болуп къалгъансыз сиз, Жемталаны гюллери. Шахар бет алып тюрленнген дире къанжалбаш бийик юйлери. Арбазларында эшитиледиле жарыкъ макъамлы кюйлери. Сукъгъан аязлы, къышлы, жазлы, шулпулу жылы